Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satuyang pagpamibi ang mga minasunod na misa intensyones. Thanksgiving offered by Nene de Asis, Nene del Rosario. Thanksgiving and birthday blessings of Rafael and Julia del Rosario offered by Sis Nene. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete, Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving offered by Jen Alinarte, Nitz Abio. Thanksgiving for all blessings received offered by Llantero and Dicena family. Thanksgiving and special intention offered by Anonymous. For safety and good health of Arnold Corbe Bunyag. For safe travel of Jerome Rodriguez offered by Benang. For divine guidance, safety and good health of Arnaldo II, Cindy and Carmen Bunyag. For safety and good health of Maria Faydona and Viel Maria Rodriguez offered by Benang. Complete healing of Ramon Rabenitas offered by Nitz Abio. For complete healing of Virgie Llantero offered by Llantero and Dicena family. For safety, protection, and healing of Justin and Eloise. For safe travel of Lorraine Ivana Clarete. For the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha. For the souls of Father Orlando Pogapong and Father Gaudencio Balang. For the souls of all CRC and LLFCC members, especially Celeste, Purita, Fe, Salve, Lorenzo, Maria Paz Corazon, and for all souls in purgatory. For the eternal repose of the souls of Arvin, Arnold, and Arnaldo, offered by Benang. For the souls of James, Monina, Milagros, offered by Vanji Alano. Ngunyan po ang ika-27 Domingo kan ordinaryong taon. Ang tema, pagkamaimbod. Ngunyan na Domingo, ipinapahayag sa tuya kan liturhiya ang dakulang importansya kan pagkasararo sa grasya nin mahal na Diyos. Sa tuya ining ipamibi sa selebrasyon kan liturhiya. Ipamibi niya tuurog na itong mga nag-ako kan grasya nin matrimonyo. Ang satong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po sa pagpuon. Madaling makakaagaw, kundi kauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanay, kung kami sa imo pinapuli. Mga magturugang sa imong laro, pagtubod yamo lutod magraro, ikaandang nahamit ako. Punan niyaton sa tuyang selebrasyon, sangaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tangani magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
Ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Ayarak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Ulikan dakula mo kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na kinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod pamana sa dakula mong karahayan, na labi pa sa mga merito asin kamaubotan kan mga nag-aarang, pabuloson mo sa moan sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya. Asin itaw mo anday mahagad nin pamibi. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pinagbuot kan Diyos na ang lalaki magkaigwanin kaibahan sa buhay. Ang pagsaro kan lalaki asin babae, susog sa kabutan ng Diyos, dapat napapagdanayon bilang pagkasaro sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ng Henesis. Nagsabi ang kagurang ng Diyos, bakong marahay na ang tao magsulog. Igigibo ko siya nin katabang na katimbang niya. Kaya hinimo kan kagurang ng Diyos, hali sa daga ang gabos na nabubuhay sa lantad, asin ang gabos na gamgam sa langit. Asin dinara sa tao, tanganing mahiling kung ano ang inaapod sa inda. Taan anuman na iapod kan tao sa lambang may buhay, iyan magigikaian nangaran. Nginaranan kan tao ang gabos na hayop, ang gamgam sa langit, asin ang gabos na nabubuhay sa lantad. Alagad para sa tao, mayong nakuang katabang na katimbang niya. Kaya, ihinulog kan kaguran ng Diyos ang sarong hararong naturog sa tao. Asin ini napaturog. Kumino asya nin sarong gusok, asin pinintuan nin laman si kinuahan. Itinugdok kang kagurang ng Diyos ang gusok na kinuan niya sa tao na maging babae. Asin dinara sa tao. Nagsabi at si tao, ini mananggad tulang nin sakong mga tulang, laman nin sakong laman. Ini aapodon na babae. Tas sa lalaki kinuha ini. Kaya binabayaan kan lalaki ang sa iyang ama sa kaina, asin minasaro sa babae. Asin nagigisindang sarong laman. Ngunyan si Dua huma, si tao asin si sa iyang agom, alagad daisinda nagkasinupugan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Bendisyonan kita kang kagurangnan sa gabos na aldaw, nin sa tong buhay. Bendisyonan kita kan kagurangnan sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. Paladan ang gabos na may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. An pinagalan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ka, mapapakarhay ka. Bendisyonan kita kan kagurangnan sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. An sa imong agom siring sa mabungang ubas, sa laog na gayaw kan sa imong harong. An kaakian mo siring sa mga supang nin olivo, sa palibot kan sa imong lamesa. Bendisyonan kita kan kagurangnan sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. Uya, sa siring bibindisyonan ang lalaki na may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyon ka kang kagurangnan sa Sion. Asin mahiling mo ang karahayan nin Jerusalem, gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Bendisyonan kita kan kagurangnan sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. Mahihiling mo ang mga aki kan sa imong kaakian, ang katuninungan mapa sa Israel. Bendisyonan kita kan kagurangnan sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. Ani kaduwang babasahon, nagpapasabot, manunungod ki Kristo na pinagmuraway nin Diyos, nin huli kan sa iyang mga gawi nin kaligtasan. Hinanyugon niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, si pinakahababa sa lipot na panahon, sa mga anghel nahihiling ta si Jesus. Huli kang pagdios kang kagadanan, kinurunahan nin kamurawayan, saka kagalangan. Sa grasya kan Diyos, kinaipong manamitan niya ang kagadanan para sa gabos. Tangaangay sa iya, na iyo ang katuyuhan kang gabos, asin ang dahilan kang gabos, na sa pagdara kang dakol na aki sa kamurawayan. Lubuson ang puon kan sa indang kaligtasan,
sa paagi kan mga pagtios. Ang nagpapabanal asin ang mga pinapabanal anas gikan sa saro. Kaya dahil niya sinda ikinakasupog apodon ng mga tugang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagdulok na mga Pariseyo kay Jesus na naghahapot. Tugot daw sa sarong lalaki na suwayanan sa iyang agom. Sinusugutan ninda siya, alagad nagsimbag siya sa inda. Ano ang itinugon sa indo ni Moises? Nagsimbag sinda. Itinugot ni Moises na maggibunin kasuratan ng diborsyo asin magsuway. Si Jesus nagsabi sa inda, sa katagasan kan sa indong puso, isinurat sa indo ang tugon na yan. Lagad, puon sa kapinunanin paglalang, lalaki asin babae, ginibos inda. Huli kay ni, babayaan kan tawo an sa iyang ama asin ina, asin ando magiging sarong laman. Kaya, sinda bako ng duwa, kundi sarong laman. Kaya ang sinarok ang Diyos, day pagsuwayon kan tao. Sa harong, giraray ihinapot ini sa iya kan mga disipulos, ang sabi sa inda, ang sisay man na magsuway sa agom niyang babae, asin mag-agom nin iba, nagsasambay laban sa iya. Iniman kung magsuway sa agom niyang lalaki, asin magpagom sa iba, nagsasambay. Dinadara sa iyan mga sadit na aki, tangani niyang duutan. Alagad sinagwisindakan mga disipulos. Pagkahiling kay ni, naanggot sa Jesus, asin nagsabi sa inda, pabayayan sa radit na aki na magkadulok sa ko. Dahil nang sinda pag-ulangon, ta sa siring ang kahadean kan Diyos. Amen, nagsasabi ako sa indo, ang sisay man na dai mag-ako kan kahadean kan Dios, siring sa sadit na aki, dai dyan makakalaw. Kinugos asin dinuunan kan sa iyang mga kamot, sinda sa iyang binindisyonan. Marahay na bareta nin sa to ang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa po akong nabasa, manunungod sa marriage life na igwa po duman na sinasabi. Pag ikinasal, igwa po da ang 4 na rings ang inaako. Rings, 4. Ang enot, engagement ring. Yan. Pag mag-ilusyon, papakasalan ka. Ikaduwa, wedding ring. Ano po? Wedding ring. Si mga ikinasal dyan, aram nito yan. Wedding ring. Ang pantulo, suffering. Yan. Suffering da. Grabe ka rin pagsakripisyo. Asinan panghuri, boxing ring. Pag naghihiwal, gano'n naglarlayog, pero may ang plato.
An sa tong ebanghelyo mga tugang, kan kon sa kuyang pinag-uhurup-urupan ini, garo para sana sa may mga agom o plano mag-agom. Ano po kung dadangugon ta? Tapag nadadangog ko ini, sabi ko sa sadiri ko, day man ako maagom. Mayo sa ko nin masusug-susug. Mayo sa kong maparahanap ko niyaon sa ina ako. Maliban kung late na ako para sa pag-ulyo, pag-misa. Minsan nakakaugmaman baga po na may maluto kan pagkakan mo, maasikaso sa imo, kung may namamatik ka, may automatic ka tuwang ka sa kasakitan, asin mga problema. Pero pag-aabot ko po sa paghurup-hurup sa sakuyang kwarto bago maturog, naisip ko, sisay man ba maasikaso sa ko? Sisay ang mapakaray lamang kanigdaan ko. Siyempre ako. Sisay ang mataga-check sa ko kung may kalintura ko o daay. Siyempre ako. Alagad bago ako magturog, permi kong pinapagirumdom ang sadiri ko. Ako padi. Pinili ako, nahirakan. Asin ginusto ko ang siring na bukasyon. Pinili ko ang siring na bukasyon, kaya aakuon ko ini. Kaya sa mga babasahon mga tugangon yan, saro sanaan ipinapasabot sa satuya na manodan niya to gabos. An magin maimbod o magin faithful. Sa inot na babasahon, ipinahayag nin Diyos sa paglalangkan lalaki asin babae na magkaibahan. Kaya kabutan nin Diyos ang magkaibahan sinda habang buhay na maimbod sa lambang saro. Sa ikaduhang babasahon, ipinahiling ni Kristo ang pagkamaimbod sa kabutan ng Diyos sa iyang Ama. Tangani na madara kita gabos sa iyang kamurawayan. Aram niya to siguro halos ang kadaklan sa Indoig di may agom. Asin aram niya to na ang pag-aagom. Bakong madali, day man gabos langit, day gabos kaugmahan. May mga panahon na titistingon ang sa indong pagpusog na pagkaminuutan kan pag-agom. May mga panahon na panluluyahan kanin buot o madidisganar. Alagad, kun araal daw, ginigirumdum nyato an sa tuyang pinanugaan sa atubang nin Diyos na magiging dayupot sa lambang saro asin magdidinamay damayan sa bilog nyatong pagkabuhay. Pinapahalagahan ang relasyon bilang mag-agom, asin da iminagibonin mga bagay na ikiraraot kan sa inlang relasyon. Ang gabos na bagay, makakayanan asin magiging madali sana. Alagad, ang pangapuda na maging maimbod na iyo ang pinapahayag sa to, bako sa naman sa mag-aragom, kundi sa tuya gabos, kitang mga Kristiyano, inaapuda na, dawa anuman ang sa tuyang bukasyon, magin maimbod kita, magin faithful. Magin faithful kita sa Dios asin sa satuyang mga pinanugaan. Kung padi asin reliyoso, isabuhayan pagiging maimbod na padi asin reliyoso. Kung may agom, magin maimbod sa imong agom. Kung mayo manin agom, daraga asin soltero, magin maimbod sa katugunan asin mga katukdoan nin Diyos. Alagad takwan tanin mas doon ang kapaliwanagan manunungod sa pag-agumta sa sosyudad niya to asin komunidad dakulang marhayan papel kan mag-agum. Tangani na magtalubo ang sarong marhay na tawo asin sarong maimbod na katolikong Kristiyano. Mga namumutan kong mga tugang, taano po ta may mga mag-agom na day nagkakasundo. Masabi, ay day palan nga kita compatible. Taano ta may mga mag-agom na nagsusuhayan. Ninhulita sa katagasan kang puso nin tao. Habong magpatawad, asin siring man, habong makontento o daita taong makontento
sa saro sana, sabi kan iba. Kadaklan na dahilan sa pagsusuwayan nin mag-agom, iyo an third party. Ninhulita ang lalaki, may ibang babae, o vice versa. Ang lalaki day makontento sa sayang agom, kung kaya sumasa kabilang bahay. Ang babae man, porque mayo ang sayang agom, nagtatrabaho sa harayo, naghahanap man nin makakapagtao sa iya kan mga kakulangan kain. Ngunya na panahon baga po, halos madalion na sanaan pagsusuhayan kan mag-agom. Siring man ang pagsasangli nin agom. Arog baga kan ipinapahiling kan mga TV personalities. Nagpapakasal nin magarbuhon, pirang ribo ang ginagastos. Alagad, pirang bulan sana, suruwayan na. Minsan nadadamay pa ang iba na mga tagahanga ninda, tanaaanggot lugod. Dahil niya to pag-isipon na ang pag-iinaguman, gabos sa nakaugmahan ninhulita partikan buhay mag-agom, ang pagsakit asin pagsakripisyo. It is not always a bed of roses, but sometimes or most of the time, it is a bed of thorns. Sa satuyang ebanghelyo, hinapot si Jesucristo kan mga Pariseyo, kung tugot sa katugunan na suwayan kan agum na lalaki at sayang agum na babae. Aram ninda, aram kan mga Pariseyo na bako, that is unlawful. Alagad gusto nindang i-justify dawa na sala, ninhulita gusto sana ninda unconveniente, asin kaugmahan sa hawak, asin sa laman. Dahil ninda nahihiling ang kasagraduhan kan sakramento nin kasal. Kaya nga ni ang sabi baga kang iba, kami nga kasal man sa huwes. Kami kasal man, tanagaapod man nga ni kaya kaming agong. Alagad, maugmaman kami bilang mag-agong. May mga aki kami. Sasabi yung paninda, kadakol man ko ta dyan ang mga kinasal sa simbahan, pero nasuruhayan man sana. Ano po ang pagkakaiba? Kan kasal sa simbahan asin kasal sa huwes o sa sibil. Ang pagiging matipid sa gastos, yan ang basyanta. Ang kasal nga ni sa simbahan, bako man magastos, kung mayo ang kapritsyo. Ang kasal sa huwes, iyo po kasal kamo sa papel. Kasal kamo sa mata nin tawo. Alagad, bako kamong kasal sa mata nin Diyos. Sa sakramento nin kasal, hinahagad kan mag-agom ang grasya, asin bendisyon nin mahal na Diyos, nagagamito ninda sa pagpapamilya. Totoo dawa, guraano katibay kan mag-agom. Alagad ay pamangirari ninda maitataw ang gabo sa pagpapamilya. Ninhulita ang tao, kita, igwanin kaluyahan asin limitado sa naan kusog nyato. Considering, an mapano kan gabos na dai maabot kan sa tong kusog asin isperso, an matao iyo an mahal na Diyos. Kaya mga tugang, ngunyan, tinutukdoan kita kan mga minasunod, an enot, an kasagraduhan kan kasal, na an pinagsaro nin Diyos, day pagsuwayon nin tao. Yaon an bendisyon, asin grasya sa danay na pagsasa Diyos kan mag-agom. Asin ini, an pwede niya tong pangdiskutir duman sa ipigtutulod ngunyan kan sa tuyang sosyudad, magin kan gobyerno. Ikadua, ang importansya kan pamilya. Tandaan niya to, na sa lambang pagsuruhayan kan mag-agong, apektado ang pamilya, asin mga partidaryos. Kung igwanin mga aki, lalong-lalo na. Pakatandaan niya to, na sa pamilya, minagikan ang
mga serbidor sa banwaan, ang mga magiging bayani, ang nagiging padi, nagiging mga santos asin santas nin Dios. Tawan tanin halaga ang pamilya, asin ang lambang miyembro kaini. Sa arin man sa duwa, ini dapat na pagpadanayon asin papaghadion ang pagkamuot, pagpapatawad asin ang pagdinamay-damayan. Kunyaon ang tulong ini, magiging maugman, mag-agom, asin ang bilog na pamilya nin Dios. Asin ang panghuri, ang pagiging maimbod. Totoo na may mga kakundian kita, asin may mga pagkukulang alagad, kung permisa na kitang namimibi, asin nagdadanay sa iyang grasya, tatabangan kita na labanan ang anuman na tentasyon, asin karatan na makapagsusuway sa to sa iya, asin sa mga tawong pinanugaan niya to. Kaya mga tugang idulog ta sa mahal na Diyos ang mga bagay na minadara sa sato, sa kadipisilan, asin kasakitan na minsan, minapaluya, asin minapadisganar sa sato, minapasuko, taan Diyos, maimbod sa iyang mga promesa. Kaya, lugod kita man, magin maimbod sa iya. Tasabi nga ni sa Salmo, bibindisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa tong buhay. Kun kita maimbod. Amen. Matindo po. Ipahayag niya to sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios Amang makakamhan, kagibok han langit asin daga, kan kabos na nahihiling asin dae nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesukristo, buktong na aki ikang Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan kabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama, asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod, sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Panahon pagsaring, madulok kita sa Ama, na namumuot sa sagabos niyang aki, sa pagpahayag kan sa tuyang mga kahagadan, ang sa tuyang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, padagos na bantayan ang tunay na dignidad nin matrimonyo, asin tabangan ang mga mag-aragom na magdanay na sa pangapodan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mag-aragom, magmangno sa pangangaipunin lambang saro, asin magdanay na maugma sa saindang pag-iribahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namugtak sa masakit na pag-iribahan bilang mag-agom, mag-ako kang grasya na magpadagos sa pagsabuhay kan saindang pinanugaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan. Tanganing ang mga nagsasakit asin naghehelang, makamati nin pagkamuot asin makakuan nin tabang sa saindang komunidad,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagadan, matawan din erokan sa kahadian kan Dios sa paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, tinawan mo kami kan matrimonyo bilang tanda kan sa imong pagkamuot. Tabangi kaming mabuhay na may pagkauruyon sa lambang saro, uli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mamatugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang makumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami akoan mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo, na sa mong sinisilibrar susug sa katungdanin tamang paglingkod, magkanigong utubaan pagpabanal kan pagtubos mo sa imo, sa mo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imong kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kan kinaban asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo asin ipinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umo sa imo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kay bakan gabos na angeles kami nag-uumo sa imo, nagkukurao sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani kananggadan banal, burabon ning gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami pabanalakan ang bunkan sa imong espiritu,
Tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyambot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binakiniya sin itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kam gabos asin magkakankay ni tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Sering man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kam gabos asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinahikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Arsobispo si Alexandro, asinkan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, urog na ito mga ginigiramdom niya mo sa misang iniasin ng gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na dayong kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa saya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanaonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya ngonya,
asin para kami ang naraan sa sumpong, kundi alawa kami sa Kawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasain. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninungan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Madyan
Matindog po. Mami, bi kita. Dios na makakamhan, warasan na kami mahimahaan asin mabasog. Kan mga misteryong inako, sagkod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan. Huli kay Kristo sa mong kagurang na. Amen. Matukaw po para sa pagpasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa atong celebrante ngunyan na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang mga nagbasa, as in ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayari kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurang naan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan na nama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.